I'm DJ Haokip, member of this Tangkhul team. And this Tangkhul basically is a trumpet in our dialect, local dialect. And we call this Tangkhul project because it symbolized that we are giving a message, a clarion call on the youths of today to safeguard our dying cultures, traditions, rituals, and to safeguard the same. And Tangkhul project is a team of youths coming together for preserving and promoting and reviving our lost or endangered musical instruments. Our main intentions or the motto of our project is bridging the gap. We have this intention to bridge the gap between our aged folks and the current youth of today. And coming back to the Tangkhul or the trumpet, this, which is composed of bamboo, we call it go or gotha in our local dialect. Apart from that, we also attach horn of the mithun, silky we call it. Those are very associated with our cultural traditions. And the burden lies here when we have this Chavang Kut, one of the biggest celebration of the Chin Kuki Mizo group. For Tangkhul, we have Salam Tangkhul. Salam in a sense salutation, salutation, and sometimes, but most often we use it for big gala events. The Chavang Kut itself is one example. And like I've mentioned, only aged folks are master in this, and the youths are, I don't know why, but our youths today are more focused or more interested in rock musics and all the westernized musics, but then leaving behind our very own unique musical instruments. So today we want to bridge the gap of the existing gap between the aged folks and the youths, so that the youths, we train them, and this is, the Tangkhul project has taken up series of training, and this time we are doing it in an intensive week-long training, and this, it is a training of trainers, and this youth who are given imparted or skillful in this will also be as a trainer in other places someday. That is about the Tangkhul, and Gosem is composed of, we call it um. Um, no. The gourd, when it's ripened and old, we take the round, or what do I say, the main body. We use it and, I mean, honeycomb, wax. We use that, and it produces seven tones of the seven tones, and this is very unique to our culture. And there's no other community having, owning this very instrument, Gosem. And this is Gosem. I'm holding one Gosem. It's more like a bagpipe, and it has seven, eight bamboo strings attached to it. This is a gourd. This is grown in our fields. Here, these are honeycomb, or what we call wax. These are wax, and other strings are being attached inside. And that's how it can produce seven different tones. And we are also hoping that this is being standardized so that it's also being used in orchestras, so that we can continue preserving this very musical instrument. Many folklore, many stories. You know, one would be like Khupting and Ngambom. Every youth or every child of today are being narrated about the story of Khupting and Ngambom, legendary folk tales, and it is also associated with that. And This is not just an instrument, but it's an identity of us. It has so many unending stories, unending folk tales associated with it. This project, we are mainly focused on four musical instruments. One is Gosem, the other is Pengkul, the trumpet, and another one is Hemlhei, particularly mean played by Kuki women folks. Hemlhei, and the other one is Pheipit. We are focusing on four musical instruments. So, regardless of gender, Gosem is being played, but most oftenly male folks plays this Gosem and Pengkul. So we keep the Hemlhei and Pheipit for women folks. But then it's very unfortunate to say that we don't have much participation from the women folk or girls. We have two, three, four participants, and we are also trying best so that they are being enriched with the technical know-how of such instruments. In this project, we are not just focusing on training them how to play the musical instruments, but also making such instruments. If one is being equipped with the knowledge of the know-how of making such instrument, such unique instrument as this, and also playing it, that will enrich the continuity of not losing the knowledge of these musical instruments, and that would be the best way to preserve it. That's our opinion. My name is Gracie. I have been a part of this project from day one, and it's a privilege to be a part of this project. And this is the platform where I'm able to take that burden into practical, into practice. Right now, at present, we have around about 20 trainees. We don't call them trainees because they are very much part of the project, and then they are the core member here. Because one day, after all these here are no more, they'll be the one who will be clinging to what we are doing it right now. So I think this is going to make a big impact on the whole community. On the Somlen na va, kihil ji va na, ni la le. Athem ho jong, athem lou ho ahil jiu le na. Acha chu, aban ban a hung them jiu va na. Pengkul mu ni jong le na. Asom gei na va chu mi jouse akijil jiu chu, malai a chu mi 80 jiu va mo la. Nungah koma nga le gup gei jiu va na, chu chu khat athip ko le na, adang ho jong chu them soh jiu ta chu khat na. Kihil hil jiu va ta chu them jiu ta chu. Thei mi chu, kum 10 le kum 6, kum 7, kum 20 a kilah chulai a chu na. Tua mi pel ahi a na, chulai chu kum 20 alhin le, 80 ji ta chu la. Gollhang bang an bol a na. Ahile, nungah koma chu leng ji. Ahi chu phat le chun, kha, nungah hon jong, lem le sao ama hon jong, kusam a mu nu. Hita chu, pengkul a mu kithem ju jiu. Chu lompi ang kul phat nu le na. Lom ko na, pengkul mu, mu kisep doh uva. Lom ju si, lom ju ma, som ju ma an neh phat nu le. Ahi ta chu, kha. Pengkul mu, kusam mu, ta chu hung kite ji va, som a, som a na. Chu chu aban ban a hung them ji. Ka kipa e hoi, ka kipa lut lut nin kei tah tah ka ha pen in. Ka gei gei na a. Tua hi, eiho hin, i chonthou, i mensah tauvin. DC pa jong alunghang in na. I kha, Kuki ho hin na chonthou na mensah tauve ati. Meitei ten bol a chonthou dalha lou. Eihon, sapte chonna i lou va, sapte ngal la i hi. I chonthou i mensah uve. Numei jong pon kive uvin lang, sam kikop uvin lang. Lou lou uvin lang hi uvin. Malai um chan chu tai hung lou kit ding ahi tai. La jong i sa u le, Pathen la ho hi la koi lan sao tina. Ta i sa ta uva. I chung Pathen, chung mang Pathen. Na lim lam noiya min nom tang khu ka lam uve kiti. Sun tin jan tin in mai pu jin Pathen kiti ho hi na. Hiti ho hi lan Pathen la hi la vin ka hi lo u ti na. Hi te. Ta i sa hi sa te la ke hi na. Min i tai pu ve, min i ve neo ve ti ja ka ge ge na ka se. Chonna jouse hi ke ka thi ka hin ke la te te vin ta na. Hi jong a ja ja na ka thi la. Mi jouse ka ho pi so. Chi i nam hiu chi ki min nei chi jong hi ka thi ji a mi ka ho pi ji chu. Nangho jong lungset, Pathen lungset tah in. Ha jil in jil in nang i nam chonna hi. A lungset in pu ro ti boi. Ta hi la, chi hi la, mo la, lam pu la hi la. Ta hi i kin di hi cham la, sa la, chon ni han ni a na. I bol pu. Chon ni le sa la i sa u. Ti le cham la i sa u. Hiti ho, i kin diu va na la chu, na sai lo la chu. Video an la di chu. Leng ahi u. Chapte ho, kol na hon, lim lim jong cho ko mo thi ta la pa. Chi lim ni di, sum thi ho ang e kiti chu. Lom sel khum cha thing tung in da noi ai ho ma ki kim lo. Ama don nan to in lai man sa. Peng u jong khat le le. Lai chon la ha la chu. La bu pan khung in ke pon. A ba na nga thi mang tung. A ba na ta sep thim. Sa thu ti ra ta la ke mo pet pet. Keima hi kamin ahile Jacob Jamkhothang Touthang kahin, T. Chavangphai Vangkhoa cheng kahi. Hiche pu la pa la ahilou le, eiho Kuki custom a dinga musical instrument ti ding ham. Hiche hi phat sotpi tah hi pute pate chun ana ching uvin. Tu khanga hi vetna le hi amangthah ding tobang khat hi thil hi aumdoh tan. Chukit le eiho nei bang hi vannoi leiset ti mai ding hin na. Eiho nei tobang hi koima anei pon. Min chun musical instrument chu nei soh kei nante hijongle eiho toh kibang lou ahin. Hiche ho jouse hi eiho Kuki sunga dinga hi vetna le Kuki hinau khat, mite neilou khat hi nei ihi jiuva, hiche ho hi amanthah ding chu igel a le chun ana kipuna in, hinla hoilai muna hi kijil a, hoilai a hi kihol a, ipi ti ding ham ti chu lungdon, lungkham ana um lai tah chun lai muna hin program project music, Pengkul project ti khat chu hung um in na. Hijeh chun lai muna hung kivahlut na hile, tu hin iti sei dam Pengkul sep dan ahilou le, amut dan, gosem ahilou le, lamlhei ti ho hi abon in vang chu akihe nai pon, hijongle ipi chu ipi ham ti chu ilung tu hin themkhat chu hung kihedoh in. Sun le nunga hu lhang in heiyam kasei u ne. Hiche heiyam chu na kan tho ding ahi, gosem a. Gu lang jouse, kholai dunga i som le na kichoi a kimu ji. Ahile Pengkul jong hi, lowai konna kichoi a kimu ji. Ta i mu. Tang langa hi, hiche asangpa hi, api hi chu. Hiche api a, hiche talanga hiche api chu. Ahile amani hi, hita hi. Hita hi ti mu le. Hi ya man che pa nu le. Pengkul hi Jakulin, Tengnoupal a kana chen laiya, Peljang a kum 20 kaphah hi kan bol tan, kan bol tan ahi. Hiche Selki hi, Achelki ngailou ahi, Selpi ti ngai ahi. Tulai in CBSE tiuvin na, mala chu welcome, a pengkul mut kiti ahi. Hiva chu, chule salam kiti khat amin. Tun CBSE ikou taule, malai banga chu pengkul salam kibol intin, akibol joule, khul kideng intin, chuphat le pengkul kimu ahi. Hiphat a Jingun pa chu sungkha ahi. Chule, lomse neh laiya lom kivai lhah jouse chu, vailhun kibol jouse chu, ati neu le, pengkul le khul kitha, kivai lhah chu phat chi ahi. Thuti chu ahi. Pengkul hi salam kasei ta ham. Akiti le, khong in ting, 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 ting anti le, ting, ting anti le. Hiti chu lom vailhun chu, lom lou sel kung lha min chu, lom chu le, an bol te, an bol in tin, Lhemlhei hi le, akisa hi, ibol ngai khat, ibol, ipai ngai khat ta jong kisa hi a. Achu jong le, Lhemlhei a hi, masang chu Lhemlhei chu tuisan ngen chang tin, ngai a, ngai ve khat ta hi, bol le kithing deh deh tin. Hicha chu la jong kisa thei chu. La jong kisa thei ne, thu jong kisei thei a, tulai Lhemlhei ho hi hilou. Golong tu ti ho bang. Ti go lem lem sum lem lem. Ne go tong su ngai na la ti ho bang. Kisan tin chule vahai len kitho in tin. Igol kikou in tin. Igol ho kikou in tin, inu ipa kikou in tin, hitia chu kisan hi bou chu. Ihu jong, ihu kipe in tin, ilei a jong hi thu kisei chu. Ilei hin thu kisei tin. O gol ho, tin, ilei kisei, he nu, he nu, tin, ilei kisei tin. Imu in jong kitan in tin na, ine te ni jong kitan in tin. Karen, Karen, o Karen, ti jong ine in kitan in tin. Ve ta. Hiche pa chaina hilou, akipan jo ahi ba, la ding, mabana group jong left lou, ding lou ding. Hatah pan mo, la khom ding, adih dia visual documentation manga hin, to, ji tho ding pa hin, non inputs nan ti ding. Lekha, poverty manga jong hin su ding. Project chungchang a vang, lunggel, nachang a nung te lunggel jat jat, hello, jam, nung ham, tun, kong ka tin lai, ya kong tin ka nei jui jui, kong tin ka nei. Pakai Jesu Christa mina.